إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, цхьана дийнахь вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца а волуш, адамийн суьртахь Жабраил-малик тӀедеана-кх царна. Цо ислам хӀун ду хаьттина, цо ийман хӀун ду хаьттина, цо ихьсан хӀун ду хаьттина. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан жоьпаш а делла. ТӀаьххьара Жабраил-малико хаьттина: «ХӀай Мухьаммад, — аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, — къематде маца хӀуттур ду алахь шега», — аьлла. Вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Цунах хьуна хуучул бен суна хӀума хууш ма вац ша», — аьлла. Бохург хӀун ду? Я хьуна а ца хаьа, и маца хӀуттур ду, я шена а ца хаьа, и маца хӀуттур ду аьлла. ТӀаккха элира боху цо: «ХӀай Делан элча, эцу къематден билгалонаш йийцахьа», — аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигахь ягалйина йолуш йолу билгалонашех цхьа билгало ю доьзалла шайн дай-наношна Ӏеса хилар. Шайн дай-наношна Ӏеса хилар, Ӏеса хилар. Тахана, хӀай бусалба вежарий, вайна гуш ду, дай-наношна муьтӀахь боцу доьзалш, шайн дай-наной белхош, царна ца дезарг шайгара долуьйтуш, уьш юьхьӀаьржа хӀиттош, церан цӀе йойуш лелаш доьзалш бу. Шаьш кегий хилча, шайгахь ницкъ хилча, шайн ма-тов лела деза моьттуш, шайн дай-наной чемаш бойуш, церан дешнаш догӀа деш. Тахана кхин чӀогӀа галдаьлла. АлгӀо, ас хьан дега дӀадуьйцур ду хьуна аьлча, дуьне доьхна даьлла моттара вайна. Оццул чӀогӀа вара вай да, оццул чӀогӀа яра вай нана. Цкъа чу кхачийтахь, ас хьуна гойтур ду хьуна аьлча, нанас тоьара. Оццул тахана хӀора а ша цхьа оцу арахьа долуш долчу кестнех хӀумано мел далахь повлиять дина вайна. Ша царна шен дахар ду шен бохуш долу хӀуманна тӀегӀерташ, тӀаккха жима акха ойланаш йолуш ду вай. ВаллахӀи, шен да-нана делха а дина, царна чемаш байина, царна Ӏеса хилла, царна гӀо хилла, цхьаьллиг цхьа дегӀ ялсамане чу гӀур долуш ма дац. АллахӀан гергахь и моццул сийсаз стаг ву хьуна аьлчи, цуьнах лаьцна а вай билгалдоккхур ма ду. Шен да-нана дика хилар и моццул деза ду, иза билгалдоккхур ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дай-наной леринчарах дойла вай. Дуьнен чу дӀабахчий цара долу гергарло дӀа ца даьлла шуна, бусалба вежарий. Дуьнен чу дӀабевлча церан гергарлонаш лардар, церан гергара нах ларбар, шен ламазехь царна доӀанаш дар: «Я АллахӀ, со жима волчу хенахь сан дола дина долу сан да-нана, соьх къинхетам би-кх цара, ма чӀогӀа къахьегира цара суна тӀехь, со лазван кхоьруш ма, АллахӀ Дела, къинхетам бе ахь», бохуш, царна доӀанаш дар, царна тӀера сагӀанаш дахар, церан гергарлонаш кхин дӀа а дӀалеладар, элчано хьехам белхаш ду шуна уьш. Церан каш-барз тӀе хӀоттар тахана вайн гуш ду, вай дай-наношна моццул зияраташ до вай кешнаш цӀандечу хенахь. Хьуьнел лаьтташ хуьлу. Вай тӀеэхар дац. Хьалха баккхий нах тӀебоьлхар, тӀехӀиттар. Вай ша дерриге чехкадевлла, Ӏерадевлла вай. Цо вай сиха. Цхьана замангахь молланаш сецош хилар, юьртара молланаш, цхьа жима собар хьара дӀа ма вигахьара бохуш. ХӀинца шайн стаг веллачу хенахь и молланаш хьийзош хуьлу вай нах, хӀара стаг дӀавигайша катоххе бохуш. И молланаш схьабаккхал собар. Цхьа тамашийна хилча даьлла вай хьал. Сийлахь волчу АллахӀ Дала нийса новкъа тӀехь нисдойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьацца белхаш тӀедехкина вайна, хьакъаш тӀедехкина вайна. И ша тӀедехкина хила долуш долу белхаша леладарехь сутара дина вай. Ша тӀедехкина хила долуш долу белхаш, и декхарш вай кхочушдарехьа, вайна хин йолуш йолу ял, вайна хин болуш болу дика боху билгалбина вайна. Иштта, шен декхарш, ша тӀедехкина долу декхарш лар ца дина хилчунна, кхерам белла сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу сийлахь волчу АллахӀ Дала гуттар а чӀагӀдина, даздина вай тӀедехкина долу белхашех ду шуна, хӀай бусалба вежарий, хьакъ валидайн, ден-ненан хьакъ ду шуна. Дала чӀогӀа лерина ду шуна и ден-ненан хьакъ. Царна муьтӀахь хилар. АллахӀ Дала эс да-нанна муьтӀахь хилара стенна тӀе хӀоьттина хилла аьлча, Къуръанчу аятангахь шеца ширк ма делашний, шеца декъашхо ма велашний, шена цхьанна бен Ӏибадат ма делашний аьлча, ма доккха хӀума ду иза. АллахӀ Дела цхьаъ варий, АллахӀ Делаца ширк дарий. Стаг бусалба кестий къастош, и стаг ялсаманен чу вахар, жоьжахатен чу вахар къастош боху бу и шиъ. Шеца ширк ма делашний аьлла, оццул доккха хӀума хьахийначу хенахь, АллахӀ Дала уггар хьалха цунна тӀехӀоьттинарг я марха дац хьуна, я сагӀа дац хьуна, я хьаьж дехкар дац хьуна, я кхидерг дац хьуна, я гӀазот дац хьуна, хьайн да-нана дика хилар ду хьуна. Ма боккха боху бу иза. Цо хӀун ненан хьакъ тӀех доккха хилар гойту. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه». Шу Дала шуьга омра до шуна, шена цхьанна бен Ӏибадат ма делашний аьлла. Цул тӀаьхьа хьажанаш тӀехӀоьттина: «وبالوالدين إحسانا». Шайн дай-наношна дика хилалашний. Иза а омра до шуна. «إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما». Шиъ хьуна гергахь доккха хиллехь, я цаьршинна цхьаъ дӀакхелхина, цхьаъ дисина, цаьршинна доккха хилла и шиъ, къанделла и шиъ. Цаьршингара ницкъ дӀа а баьллачу хенахь, хьайга ницкъ а беанчу хенахь, цаьргара хьал дӀа а даьлла, хьал хьайга кхаьччу хенахь, хийца ма лолахьний, ахьа ма алалахьний цаьрга: «فلا تقل لهما أف». Уффай алий, хьан жимма реза воцуш долу хӀума, хьайгара мох тохий, и хӀума ма далийталахьний боху сийлахьчу АллахӀ Дала. ХӀун аьлла хета шуна, бусалба вежарий? Уф ма алалахьний, хьайн да-нана хьалха, уф ма алалахьний. «ولا تنهرهما», ма човха делахьний уьш. «وقل لهما قولا كريما», айхьа олучу хенахь даиманна уьш хьостуш, царна хазниг алалахьний, цаьрца дика хилалахьний, цаьрца кӀеда алалахьний, уьш хьостуш хилалахьний боху, хьо кхоьллина хила волуш волу сийлахь волчу АллахӀ Дала. АллахӀ вежарий. «ولقد رغب النبي صلى الله عليه وسلم بطاعتهما». Ӏалайхиссалату вассалам, вай сутара дина шуна шен уммат, вай, хӀай бусалба вежарий, сутара дина цо иза дай-наношца дика хилар. Иштта вайн кхерам белла цо и дай-нанош Ӏеса хиларехь а, вайна тӀаккха дика боху хирг ца хилар билгал дина цо. «سخط الله في سخطهما», иштта элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал шуна. Я АллахӀ Дела хьуна реза хилар, хьан да-нана хьуна реза хиларехь ду хьуна. «بل وحرم الجنة على من عصاهما وخالفهما». Цул а чӀогӀа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамане йихкина хилар билгал дина хьуна, шен да-нана Ӏеса хилчунна, шен да-нана чегӀина хила волуш волчунна. Къаьсттина Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьакъаьстина нана. Цхьа къонах тӀевеара: «ХӀай Делан Элча, уггар чӀогӀа лела везаш верг мила ву ша шен дахарехь? Уггар чӀогӀа хьалха хьанна дика дан дезаш ду ша?» аьлча, вайн Элчано элира, саллаллаху: «Хьо дика хила везаш верг хьан нана ю». Юха тӀаккха и хьаэцна цо и хьехам. ШозлагӀа хаьттира цо Делан Элчане: «ТӀаккха мила ву?» аьлла. И нана дӀаяьллачул тӀаьхьа. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ТӀаккха хьан нана ю». Кхоллуш ву хӀара. «ТӀаккха мила ву?» аьлла хаьттича, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ТӀаккха хьан нана ю». Кхузза нана хьахийра цуьнга. Вукху къонахчо диъазлагӀа хаттар дира боху, Делан Элча: «ТӀаккха мила ву?» аьлча, «ТӀаккха хьан да ву хьуна», аьлла. Ненан хьакъ кхин тӀех даздина цо, хӀунда аьлча эцу нанас хьуна тӀехь хьегна долуш долу къа хьо бахьана долуш охьайиллина хила йолуш йолу дела. Цо кийрахь лелийна хьо, дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа цо кхиийна хьо, хьо валлалц, я ша яллалц хьуна са а гатдина хьо нана. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузза хьалхаяьккхина. Иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина: «وملك الأب», иштта доьзалхочун даьхни а ден дола дина хьуна цо, Делан дола даьрра хьуна цо. Хьуна цхьа къонахчо шен деца цхьа хӀума къовсаделлачу хенахь, цхьа хӀума хьаэцна хилла, тӀаккха шен ма ю аьлла, иштта цаьршинна къовсам хилла Элчане хаьттира. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу кӀенте аьлла дена хьалха: «Даьхни хӀокху хьан ден ду-кх», аьлла. «Хьо хьан даьхни хьан ден ду хьуна», аьлла. «فالويل ثم الويل من عق والديه». Дакъазал, юха тӀехь дакъазал ю шуна хилчунна. Джабирс дийцина цхьа хьадис. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам вара. Элчан минбар кхо ступенька бен ца хилла, уьш тӀех дукха ю. Нийса суннатехь дерг кхо ступенька хила езаш ю минбаре. Делан Элча хьалаволчун цхьа гӀулч яьккхира цо тӀе. Амин элира, шозлагӀа амин элира, кхузлагӀа амин олуш хьалавелира иза минбар тӀе. ТӀаккха асхьабаша элира бах: Делан элча, иштта хьалаволучу хенахь кхузза амин ма элира ахь аьлча, элчано дийцира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хьалаволучу хенахь ша цхьа ког хьалабаьккхича, Жабраил, цо элира бах: «Я Мухьаммад, хӀай Мухьаммад», – аьлла. «من أدرك أبويه عند الكبر أو أحدهما», шен да-нана шен гергахь доккха хилларг мила валахь, «فمات فدخل النار», цул тӀаьхьа ша вала а велла, ша жоьжахатен чу ваханарг мила валахь, «فأبعده الله», Дала шен къинхетамах гена ваккхийла иза аьлла. И бохург хӀун ду? Шен да-нана дийна долуш, и да-нана дика хилла ялсамане ца яьккхина цо. Да-нана бахьана долуш ялсамане яккхалур йолуш яра цуьнан, и да-нана Ӏеса хилар бахьана долуш жоьжахатен чу вахана иза. И Дала шен къинхетамах гене ваккхийла, «فقل», элира бах Жабраил-малико шега, «Амин ала хӀинца», аьлла. Ша элира бах амин аьлла. Цул тӀаьхьа элира: «ХӀай Мухьаммад, тӀе ваьлларг мила валахь, йолуш, и мархи бутт ца кхаьбна хила волуш верг мила валахь, и мархи бутт цо кхаьбнехьара, цуьнан хьакъ дуьззина дӀаделлехьара, АллахӀ Дала цуьнга гечдийр долуш дара, хӀетте а и мархи бутт кхаба а ца кхобуш, цу тӀехь цо ледарло а йина, жоьжахатен чу вахана хила волуш волниг а, АллахӀ Дала шен къинхетамах гена воккхийла иза, хӀай Мухьаммад, ахь дӀаала амин». Ша элира амин бах. Цул тӀаьхьа хьовсалаш. КхузлагӀа амин хӀунда аьлла цо? ХӀай Мухьаммад, хьо хьахийначу хенахь хьуна салават ца диллинарг мила валахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна салават ца дехкина, жоьжахатен чу вахана ма гена воккхийла иза. Амин алийла ахь аьлча, ша амин элира бах. И доӀа деш дерг, хьовсийша, АллахӀан гергахь, стиглашкахь долуш долу иза малайкашна уггар деза малик, хӀокху лаьтта букъа тӀехь Дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьршимма дина доӀанаш ду-кх уьш. Муха хета шуна тӀаккха иза? Муха хета шуна? Шен да-нана Ӏеса хилчун хьал муха хир ду аьлла хета шуна? Дала шен къинхетамах гена воккхур ву иза, нагахь санна и да-нана дика хила гӀерта цо ялсамане ца яккхахь. ХӀунда аьлча хьо дийна волуш, хьан да-нана хьуна гергахь къанделла доккха хиллехь, хьуна ялсамане яккха яла езаш ю бохург ду иза. И шиъ бахьана долуш хьо ялсамане чу ваха везаш ву. Ма боккха болх бу иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Оцу аятангахь АллахӀ Дала хьан да-нана хьуна гергахь доккха хиллачу хенахь, и шиъ къанделлачу хенахь аьлла, и шиъ жима долчу хенахь ма ца хьахийна Дала. И шиъ къанделлачу хенахь хьахадар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, и шиъ къанделла цаьргара ницкъ дӀа а баьлла, церан могушалла дӀаяьллачу хенахь, уьш хьоьга кхин чӀогӀа хьашт болу дела хьахийна ду и Дала. И шиъ могуш хилчи, уьш мел жима хилчи, ву хьо царна дика хила везаш, муьтӀахь хила везаш а. Элчано бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоъ ву аьлла цо. Кхоъ, «حرم الله عليهم الجنة», Дала ялсамане хьарам йина царна. Ялсамане хьарам йина царна. Царах цхьаъ мила ву? «مدمن الخمر», малар ца дуьтуш верг. ЦӀа гӀалат ваьлла, малар мелларг цунах тоба динарг ца вуьйцу хьо. Мала а молуш, и хьарам дуй а хаьа цунна, и нийса доций а хаьа цунна. Даимана а цунах дӀа ца кхечаш верг ву иза. «مدمن الخمر». Цхьаъ хьахийна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана мел дукха бу вай уьш, хӀай бусалба вежарий. Ма дукха бу вай уьш. Дала кхетам лойла царна. «والعاق», шолгӀа хьахийна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен да-нанна гӀо верг ву аьлла. Шен да-нанна гӀо верг ву шолгӀаниг, кхоалгӀаниг хьовсалашни. «والديوث», дайюс ву шуна. И ву шуна аьлла, «الذي يقر الخبث في أهله», шен доьзалехь Дела реза воцу хила долуш долу хӀума шен гушшехь. И сацо ца хьош, Ӏад Ӏаш хила волуш волниг ву иза аьлла. Тахана дайюсийнаш бу вай шорта. Шайн доьзалш мухха лелча а ца мега, мега царна. Шайн доьзалша къаркъа мала цхьа де даккха, ши де даккха, кхо де даккха, кӀира даккха, мича бахча, уьш мича бахана хьажа бала а боцуш, нах бу вай тахана а. Уьш мичахула лела а ца хьовсу уьш. Ткъа уьш боьда а боьди, шайн ма-товва лела а лелий боху тӀаккха. Шайн йоӀарий хӀун лелош бу ца хьовсуш, цара лелош гушшехь Ӏад Ӏаш болу дай бу, наной бу, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дайюс ву бах иза. Кхечу хьадисангахь ма-аллара, дайюс ялсамане чу гӀур вац бах. Цундела дайюс хила везаш вац къонах шен кертахь а, муххале а, жимма а Дела реза воцу хила долуш долу хӀума, гӀиллакхца, оьздангаллица ца догӀуш хила долуш хӀума, аьлла хьан гучудела даьллий, и сихха а сацош хила везаш ву. И хилан кхоьруш даимана сема хила везаш ву. Кхечу хьадисангахь боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала шегара цхьа а хӀумма къобал а дийр доцуш, цуьнан ницкъ кхаьчча, хӀокху дуьнен чохь мел долуш долу со дӀаделча, Дала цуьнгара къобал дийр доцуш, кхоъ ву аьлла-кх. И жоьжахатен чу гӀур бу уьш аьлла. Эцу хьадисанга хьахийна, ал-Ӏакъкъу, шен да-нана гӀо верг ву иза. Шен да-нана Ӏеса верг ву иза. ШолгӀаниг маннан ву иза. Мотт эладита лелош верг ву иза. ХӀокхунна хабар хӀокхунга дуьйцу, хьуна цо и бахара хьуна, хӀокхунга хьуна и бахара хьуна бохуша, юха цо и ма дина, цо и иштта ма эцна, цо и цуьнан и ма елла бохуш, эладитанаш, валлахӀи, къаьхьа де ду вайн юкъахь дерг. И эладитанех чӀогӀа къаьхьа де ду вайн юкъахь. Аьтто болчун луьйш цхьаберш хир бу хьуна, хӀун яздинчарна луьйш цхьаберш хир бу хьуна. АллахӀ Дала хӀоранне хӀора декъна, «نحن قسمنا بينهم معيشتهم». Доцуьнгахь Ӏилма дуй, и Ӏилма цунна делларг АллахӀ ву хьуна. Цунна и Ӏилма хӀунда делла бохуш, хьахалуьйтуш ву хьо, АллахӀ Дала динчунна реза вац хьуна. Доцуьнгахь даьхни дуй, АллахӀ Дала делла цунна иза даьхни. Цуьнца къуьйсуш ву хьо, Делаца къуьйсуш ву хьуна хьо. Цхьаъ цхьана дика дӀатарвелла, бох нисбелла цунна. И бох нисбинарг АллахӀ Дела ву цунна. И нисбелла реза воцуш, цуьнга дӀабала лаьаш ву, Дала динчунна реза вац хьо. Цундела Ӏеламчу наха хӀун боху хьуна аьлча, и хьагӀ лелош хила волуш волниг а, и ша шеца хьагӀ лелош волчуьнца къуьйсуш вац иза. Уггаре хьалха Делаца къуьйсуш ву иза аьлла. Дала Ӏалашдойла вай иза балхах. КхоалгӀаниг а, «ومكذب بالقدر», эцу хьадисан хьахийра, кхоалгӀаниг ву хьуна Делан кхоьлан тӀе ца тевжаш, Делан кхоьлах ца тешаш хила волуш волниг ву иза аьлла. Цхьана дийнахь Делан Элчанна тӀевеара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аӀраби, аренгахь, шахьаршкахь, ярташкахь Ӏаш боцуш, аренгахь а, шайн четарш а тоьхна Ӏаш болчарах аӀраби олу, бедуин ву иза. Делан Элчанна тӀе а веана, баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават диллаш вайн Элчанна: «ХӀай Делан Элча, ша тешалла ма дина хьуна, шена Ӏибадат хьакъ долуш АллахӀ бен ца хиларций, хьо цуьнан элча хиларций тоьшалла ма до ша. АллахӀ Дала кхочуш деш ма ву ша. АллахӀ Дала тӀедиллина хила долуш закат дӀалуш ма ву ша. АллахӀ Дала тӀебиллина болуш болу марха бутт буьззина кхобуш ма ву ша». Элчано элира баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха: «من مات على هذا», хӀинца хьо санна ахь деш хила долуш Ӏибадатангахь шега валар Далла чекхваьлларг мила валахь, эттӀехь чекхваьлларг мила валахь, «كان مع النبيين والصديقين والشهداء يوم القيامة». Кхана догӀучу къематдийнахь, эцу ялсаманен чохь и хьаьнца хир ву хьуна аьлча, пайхамаршца хир ма ву иза. Пайхамарш уллехь хир ма ву иза. Сиддикъиншна уллехь хир ма ву иза. ГӀазоташна уллехь хир ма ву иза, элира баха. Къематдийнахь иштта царна гергахь хир ма ву иза, оццула лакхара дарж хир ма ду иштта, ахь бохучу хьолехь, хьо дӀакхалхахь, хьо саннарг мила дӀакхалхахь, элира боху, амма Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара тӀетоьхнарг хьовсийша иштта: «ما لم يعق والديه», шен да-нанна Ӏеса хила и мел воцу, аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта и тӀетуьйхира баха. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ реза ву хьо лаьаш валахь, хьуна дӀахаалахь хьан да-нана хьуна реза хиллачул тӀаьхьа бен АллахӀ хьуна реза хир волуш вац хьуна. Элчано боху хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «رضا الله في رضا الوالدين». АллахӀ хьуна реза хилар хьан да-нана хьуна реза хилларехь ду хьуна. «وسخط الله في سخط والديه». Амма Делан оьгӀазло а, иза хьан да-нана хьуна оьгӀаздахарехь ю хьуна баха. Цундела хьожийла-кх вай хӀора а, шен да-нана ша хӀун дина, шен денанца муха Ӏаш ву, шен дӀакхелхина хила долуш долу да-нана ша моццул дагалоцу, царна тӀера моццул сагӀа ло, царна моццул доӀа до, хьовсийла вай, бусалба вежарий, вай догӀмашна хьесап дойла вай. «فيا من يبحث عن رضا الله», хӀай АллахӀ реза хилар лоьхуш верг. «ويهرب من سخطه», Делан оьгӀазлонех къехкаш верг, Делан оьгӀазлонах кхоьруш верг. «إن كنت تريد ذلك», АллахӀ реза хила хьайна лаьаш бакъала хьо валахь, АллахӀ Дела хьайна оьгӀазвахана кхоьруш хьо валахь, «فالبر، فالبر», хьайн да-нана дика хилалахьний, хьайн да-нана дика хилалахьний. «يا من يصلي ويتصدق», хӀай ламазаш деш верг, хӀай сагӀанаш луш верг, «ويصوم», хӀай марханаш кхобуш верг, «وأمه غاضبة عليه», иштта и Ӏибадат деш волуш, шен нана шена оьгӀазъяхана волуш волниг, «رضا الله في رضا الوالدين», хьуна дӀахаалахьний, хьуна АллахӀ реза хилар, хьан нана хьуна, хьан да-нана реза хиларехь ду хьуна. «يا من يبحث», хӀай дикан неӀарш лоьхуш верг, «وأسباب الرزق», ризкъан бахьанаш лоьхуш верг, беркат лоьхуш хила волуш волниг, нана хьайна оьгӀазъяхана, беркаташ хьо лоьхуш валахь, и ризкъ хьо лоьхуш валахь, хьуна дӀахаалахьний, АллахӀ хьан да-нана хьуна Дела реза хиларехь ду хьуна. «وإذا رضي الله عنك أرضى عنك الخلق كله». Нагахь санна АллахӀ хьуна реза хуьлий, АллахӀ Дала шен халкъ хьуна реза дийр ду хьуна, царна хьо веза лур ду хьуна, АллахӀ Дала хьуна ца моьттучу кепара ризкъ а лур ду хьуна, АллахӀ Беркат дийр ду хьуна, сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен да-нана лийринчарах, царна дика хилчарах дойла вай. ТӀедогӀучу хутбангахь, иншааллахӀ, шен да-нана дика хиларехь болуш болу дика белхаш, дуьнен чу, эхарт хин болуш болу дика белхаш. Дала тавфикъ лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب لكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.